allan o'r llyfr, a wedyn mae'r vicar yn dweud mae'r Plygain yn awr yn agored. A wedyn, a bynnag sydd eisiau gallu canu wedyn, pawb yn chi. A maen nhw'n dod yn bar tion bach, neb yn gofyn pryd, na dim, jyst rhywun yn codi a mynd ymlaen ac yn gwneud. A maen nhw'n, dyn nhw'n cael piano, maen nhw jyst yn taro seinfach. Ydych chi'n gwybod beth i seinfach? Ydych, mae chi taro i gael sŵn, a weithiau mae yna rai methu cael sŵn, a maen nhw'n dipyn bach yn rhyfedd, maen nhw'n chwerthu'n dipyn bach weithiau, ac yn anghofio lle mae nhw. Diwedd, maen nhw'n ailgychwyn wedyn, bryn un drefn eto, pawb yn fyny, ac ar y diwedd mae dynion i gyd yn mynd i fyny. Dynion, just y dynion, i giannu, ydych chi'n gwybod beth? Ydych chi hefyd? Ydych chi? Yn canu can y swper. Carol y swper. Do, wel, mae Plygain wedi dod o'r iaith Lladin. Plygain, sef y ceiliog yn canu. Pam ydych chi'n meddwl bod e'n dod achos y ceiliog? Sa'n meddwl? Achos oedd y Plygain o 3 i 6 o gloch. Achos mae dyna pryd oedd y ceiliog yn canu, de? Ie. A mae yna garolau heddiw, chi'n gwybod, a'i henwen ydy y ceiliog gwyn, a mae yna ceiliog du, a mae'r ceiliog yn rhan am i fod o'n foren, de? Pam bod yna ddim clapio yn y Plygain? Wel, di bobl estalwm yna neb gallu cadw ddim smic o sŵn yn yr eglwys. Dim gael. Os pan o'n i yn oed ysfech, oedden ni ddim yn cael siarad yn yr eglwys, oedden ni'n just mynd fel la. Parch dyn ni, achos bod o'n le sanctaidd, dyna pam. A wedyn Duw sydd i'r tŷ Duw wedi o, de. Pan o'n i adre, dal yn byd, oed ysfech, oedd yna'n bwyd yn y neuad i bawb am senu. Dim ond, o'r rhai sydd yn canu, oedden nhw yn mynd i gartrefi bobl i gael. A dych chi'n byw'n Coetalog, ydych chi? Wel, mi roedd yna 3 dyn yn dod o Langyniw estalwm. Dych chi'n meddwl am Langyniw? Mae'n bell, mae rhwng Llanfair a Trallwm. Ac o'na 3 dyn yn cerdded fyny Plygain Llanerfyn, yn gynnar yn y bore, ac oedd o ar ffordd nôl, oedden nhw'n mynd i Coetalog i gael brecwest. Na fod yna be allwch chi ddeud wrth dad a mam ar ôl mynd adre. Wel, da chi wir, da chi'n gwybod lot am y Plygain, ydych chi?